Wangalizi watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hama kawaida leo rihundrana pvanu, ridje ritsantsaue, ridhukuru mbapvi ye tarehi yahe Komori. Halafu leo ngasina unwani mbili, endzima nde wonesa enamna ye Komori yakaurumwa, yaani yakahwendesiwa, kabla yahe wakolo hudja, eya pvili ndo mdjo wahe wakolo. Haizo ngaridjo uzisa fundi Amiri suala handani, kaya epvanu enamna ye Komori yakaurumwa, yakauhantsiwa, wanadamu wakauruma ye Komori, ikauhantsiwa namnadje, yambe, ye pouvoir ikao ikana emadhwamana wanu, ila wana ndrongoo hindrini, hata wakaudja kao ndo wakauruma emidji, hau ezisiwa, hau eze région. Yapvo ha mukhtaswar, ndo ushinda rinanue hakuu ye namna emadhwamana wa aswili kabla yahe ukolo, wakauhantsiwa, ne namna wakauruma ezi yahawo. Mwana Damiri kwezi, ino ndele suala radjwandza rihundre le djawabu. Ewa. Yezi ye kikomori ya aswili yona ndrongoo mbili. Ngapvo entsi wiyo, ekantsi ya mdji, hau ekantsi ya midji yatsanganyiha. Yapvo nde ardhwi ne mba. Emba, ekizungu ngaridjo hamba nde lignage, nde famille, yahadja yatsenga handani pvala pvahanu. Yafanywa mdji, baanda ya midji ila, baanda mdji ula, pvadja wandru, wadja watsanganyiha harumwa emidji ila. Yaani, omdji mkomori, kizungu ngaridjo hamba nde référence yahahe, yaani, ne ndrongoo ko nde yahantsiza ndo mshindzi waheze fikira zahe zontsi pia, ndo mdji. Halafu mdji ukantsi, ogeshi tarehi, baada ya pvadja mba zinu wadjina. Wakaudja wangalia, wadja watsaha, wala mahala mandru wadjina, wala manga, hau wala harumwa siwa djindru wadjina, hau harumwa le siwa lila lilo sha mahala mandru wadjina. Wadja watsaha, ola yatsenga mdji ula, yawanike mahala, wakentsi. Emahala yala, yo ukaya daho, na mahala ya ulima, na mahala ulisa zinyama, kangona zinyama. Ardhwi ya handani ila, ila nde yambwa Manyahuli. Ikao yahemwa hawa wanawashe. Waka, apvo nge, ola yatsengo mdji. Ola nde mfaume. Kisha ufaume wahahe, utsoka ntsi lila daho lahahe, la mba hahe ila. Ama ikao pvadja ndrongoo muhimu, woutsanganyiha, wala wahuu waheze mba zila zasaya, ila pvangazidja nde yadombwa Maferembwe. Maferembwe ikawa kantsi, ola yatrende, yahadja tsengo mdji, yamdunga, nde yahadja wa pvili, nde yahadja wa raru, namna ila wadungana. Apvo nge ikawa kantsi, ola trende mdji, ola nde uko raisi wahe le tengwe. Hado nika ole yarongowe, ole yarongowe, ole yarongowe. Apvo nge, eka nge idjao ifanyihe ntsi, yaani, pvadja, ukaya, kamdru angalie midji ya aswili, emiraya yaho wandru wakao, omraya wa ulo, wazingiza le bangwe. Ula ndo wandru watrende, aghalabu, ndo watrende, oho harumwa mdji. Wadunga, ndo wadunga, wakao, Utsodja wazungusa, dingoni mwa wala, pvadja mndraula, pvadja mndraula. Sha ndo wakati uwo, hauka pvasa ze ndrongoo zibadiliha inu maha alfu na zaidi, pvadja wandru, watsuka hula, wadja wahule plasi ila, waledje. Sha mwambo uwo ndo mpango wahe emidji namna kantsi hula. Halafu baada ya ila, pvo udja midji ya saya, idja ifanye hale, harumwa mahala ila, ido tsanganyiha. Hauka ngwaono ukaya ngelazimu watsanganyihe, wafanye, wausweze emihima idjao ya mawade, hau ya dharuba, hau ya ndrongoo kadha kadha, utsanganyiha. Pvo uka mdzima, oharumwa wala, aghalabu yoka ndo ula trende yadja tsenge mdji ohandani hula. Hadja hatsanganye ila midji ila, ifanyiha ntsi. Emidji ila ngefanyiha ntsi ya hindri. Aghalabu he biashara yahao, no wandru walo pvondze, zidjazi zilio, haukaya ola nde urengwe ndrara ndrongoo yahe ila ntsi. Apvo nge, uwo nde udjo harendeha mfaume. Mfaume ola, kabla raye masultani, nuramba masultani, djadja. Haka ihombwa Fe, ihombwa Fani, ihombwa Bedja, yaani madzina yaka ubadiliha holiho nde mahala. Basi, ngandzo emndru djoka, ila kudja ikere hinde mfaume, izandani, ngandzo eke ngapvo mwanamshe wahe mbaila. Ikao ngena swifa, ikao ngizo djumwa za wandru wasaya. Swifa, ikao yoka swifa za djiri, ndrongoo za djiri, hau ndrongoo za tungwa, no wenyi, wazee akili, wakati wahe ze ndola, ne ze ndini, madjimbo yala, hezi wao, ne ndini yala, ngati yao, ila wazungu wambao mythe, yahe ila mbaila. Apvo nge ka ila mbaila, ngwao matajiri, kwa ngwao wendji, walimi mahala mendji, ngwao na biashara, hususwa pvondze, nena zidja zilizwa pvondze. Ordi, ngwao na wapvandzi, harutamba wapvandzi, ikao watungu hadithi, ikao ngetukuzao wala wanawashe wahe mbaila, ila nde iko udumu, ifanyiha. Amtsamba, mfano handani, ndini, kabila nkuu yahe, ya Kanezi ya Ndzuwani. Mwanamshe, harumwa hadithi, wazungu wamba légende, mndru aka uswali omsirini, domoni, hatsona mndru haroha harumwa harumwa le pavale, wakati uwo. Hadungu mndru hasihi, aundrola mwanamshe. Basi, hambaliye mwanamshe ola, wende dahoni, enda mwantsi hula. Hamba ola halo barini, hadja hamlola. Haza wanawashe waili, mdzima ndo Mampate, mdzima ndo Makasidi. Ama wakati, ola mwanamshe wakati yamira, hatawa, ola mdrume wahe kadja mwona. Hata ila mezi ishinda idja, hapviri hadja no wanawashe wala waili, hamnika mwana, hamba kwa ndo wana, atsiza wana wararu she mdzima ngambali wando hatru. Halafu hamweleze namna djo walela. Hamweleza ezi, zila, zio kokana hula. Ze miko. Kunga zirumishihao, iho harumwa ze malaho iho hata apvaha. Habaliye haroha, harwariye bahari, hezi zahe. Wana wala ndo waka wadja wazaye. Hata wafaume wa Ndzuwani, hata idje ihonde omwiso wahe, waho ufaume. Efundi samahani, ye hadisi yo mada bashe yo mythe. Sha, si wishiya na litsena kaya, Yentsi iyo itsengwa ni madjini. Est-ce que apvo mwanamshe uwo ridjo rimclasse harumwa, rimtriye harumwa i catégorie ya madjini? Ah, lazima, lazima. Yadje namna iyo yapvira, haukaya, nase, eka mndru ndo ndjia tahere. Udjamba, mwana mdzima ndo mampate. Kindzuwani, uwo, mwanamshe mpate, pate ngadjo hudjuwao, ilo siwa. Makasidi, nikafasiri. Makasidi, sha lazima ngiyo nafasiri. Apvo nge, ngapvo alama, sha wakautunga, ndo warengeza namna ikao ngiyo. Ewa, hauredjei mbapvi harumwa izo wahamba ukaya, omdji wo utsengwa ni mndru yatrende, wo mwanamume aghlabu. Halafu udja tsena eka wendjeza, pvwadja mdji wasaya, harumwa mdji ula uwo, wazingiza, hata, pvahanu pvadje pvahuwe pvafanyihe ntsi. Halafu, toujours ola yatrende yatsenga, nde ulo na ushefu, waheze ndrongoo pia, hata harumwa entsi, kabisa. Donc, fédération yahe midji, iyo, nde idjo hambwa bavu, au iyo hambwa hindri, kaisa, pvatsanganyihe namna ile, iyo utsambwa ntsi. Ile utsambwa ntsi, ntsi. Sha, oharumwa ye namna ye, wandru wa tarehi ya shikomori wakohweleza, wamukaya, wandru watrende, emuhuu, adwambwa fe. Sha idja wakati, emi ikao wandru wakauduka mivurano, ola mwanamshe wahe fe, akaya, pvadje mabeya. Mabeya, emndru yadja nawe mabeya, wandru hadja harumwa karne ya 10 ya kizungu, ambwa mdjonga. Mdjonga woyi, halantsi ambwa Washambara. Wandru wataba, wandru ambwa Washambara. Halafu, yeye hadja hundru, yeye, kabila lahahe, wandru urithi ho umeni. Hama nda inu shili kiarabu au kizungu au hindri. Sha, hadja wandru ngwambo kaya kalola, mwanamshe mngazidja, mdomoni, yambo ude. Mtoto nde yadjuwa unde yambo ude. Halafu hadja kamwade. Ola mwalimu wahe mwambe kamba ngandzo damu, nifanye damu ya mndru, nifanye lidalao. Halafu, yeye, kautsaha damu yahe mwanahe, ila ndeheli wakoufanya. Haukaya, oye, kabila iyo hata pvaha inu, wona mahomba, yakoka harumwa zihindri. Mahomba yala ngayadjao, haila malalao yala wakoufanya. Halafu, ndetsahe wala wanahe, wadje warengwa ila damu. Mdzadze wawo harenga tawa. Hawarenge ha tawa, halafu, pvahe ola mwanamshe wahe hashukuru amba kangerengo wana hangu kotsa wao. Wala wana wende wafanyiwa ze nizila, wala fanyiwa lidalao hapvono. Pvahe hamba ukaya pvaha, sha ini hindru shangu, sha ho wana nasho hangu. Pvahe, yaho, wadja wandjiyo harumwa ila za mba ya kikomori. Sha tsi piya, haukaya, ngapvo, pvala pvo wahadja hunu, ngamwenda Mwali, ngamwenda Ndzuwani, ngamwenda Maore, watsambaliya harumwa hindri. Mwali hata pvaha, pvahe wandru wambwa mdjaume na mdjawashe. Wontsi ngwadungao ze mba kihunu. Sha, owe, owatsukaya, watsumdunga mdjonga, wakaudja wandjiye, harumwa ze ada za baadhi ya, wabaki ne le dzina lila la mdjaume. Ondo warithiyo humeni. Sha ngwarithiyo husheni amande malasa. Hunu pvangazidja, ngapvo mba, mathalani, hama Ntsudjini, ngapvo ze mba ukaya, wa fulani. Ngono ngapvo wambwa wa fulani, ngapvo wambwa inya fulani. Inya fulani ndo aswili walona zila, Wontsi pia ngwadungao ye mila yahe mbadje. Sha, ngapvo e madzina mahala wapvuha, wasiha, wabaki hula. Apvo nge mdru amba ukaya, wanya fulani, wa fulani, tsa Mungu ono. Baada izo ndrongoo zapangiha za kantsi ndo randzi hale, ye ezaka ubadilisha wakati masultwani wahadja. Zika namnadje, masultwani wanu wadja wafanyadje, wandjia harumwa emidji dje, baada emidji tso ika ipangiha ndro, ika. Awa, basi yo, ulawa harumwa ze ntsi, zidjo harumwa ze sultana, wandru wamba sultana. Mathalani, erionesa uka Itsandraya, ngapvo Hamamvu, ikana lebedja lahayo, ngapvo Mbadani, ikana lebedja lahayo, ngapvo Mbangani, ne, izo. Basi, arenga mfano wahe ntsi ya Itsandraya, upangiha irende sultana. Pvadja wandru wala Kilowa, kisiwani. Jahazi yabaliwa ni mdrudu Muhammad bin Isa ka mengoni le wafaume wa Kilowa, sha wadja wapvohwa yezi ni Warabu wa Ahadali walalia mano hadja. Ola zika jahazi mbili, ndzima idjilia ha Mbashile, ndzima idjilia ha pvala, pvalo ya aéroport pvala, pvapvo. Basi, waroha pvala, Muhammad bin Isa, hakana wana waili, mwanamshe na mwanamume. Mwanamume ndo Hassan. Hassan pvo yaroha pvala, hapashia, ende zahe Ndzuwani, uwo hende halola, harumwa ila mba yahe ezi ya Ndzuwani. E mwana wa Muhammad bin, e mwanamshe, hamloza Maizani, hamloza Maharazi. Maharazi, ndele bedja lakana e Hamamvu. Waza mwana ndo Maizani. Ola Maizani ola, harendeha mfaume wahe Hamamvu. Baada ya pvala, haukaya, ola haka, kadja, le daho lahe lika lihisa. Kawadja kwa mwanamshe, wakati uwo, wakati wa mabwade na hindri ni. Maizani hadja haloziwa bedja la Mbadani. Mbadani, yo iliana ne Hamamvu. Hadja hazaya Fesimai ne mwanamshe wahe. Fesimai hende Ntsaweni, hende halola mdjuhu wa mbaya hahe Muhammad bin Isa. Ikawo ndo mwana ndrui. Ikawo mbaya hawo, nde akautrende mbude, hwamba wa inyama twauziwa. Pvala ola Muhammad bin Isa pvahe hende halola mbaya nkuu ya hula. Sha ye haka mndru wa dini, yakausomesa hoswa ye dini ya kiislamu. Ya, madhhabi Sunni wakati uwo. Fesimai halola hula, harenge mdrumshe wahe wadja naye Batsa. Batsa, esa yo ika nde kapitali yahe entsi ila yatsanganya Hamamvu ne Mbadani. Ola Fesimai hadja hambiwa ni mwalimu ukaya ngapvadjo zalwa mwana hunu Batsa hunu, uyo nde udjo dja towe ze mila zahe, zahatru. Yadanganye ze yezi ne. Ola Fesimai pvahe hadja hambia wandru waume hula waka na malaho. Uka pvaha ngaroha hunu mdjini, mwaha wa kamili, no ritrawe e mwana uwo. Wende mahala uko hata pvaha pvo hwamba ndo pvwa ndrabo. Kaufungwa pvala Omar Muhsin, akaunda ze nyumba zahe zila. Basi, ondo wabaki pvwa ndrabo pvala. Ama, ola Fesimai, haroha ende alaule, ula, ono mdji alaule, ondo wahe, ende atsanganyana nola mdrumshe, wala mwana ndrui, Hamira. Sha ika kadja zidjuwa e Fesimai. Haredjea baki hula ta. Ola pvao wazidzihi. Kwatsuandza mndru azidjuwe. Oye, ola mwana ndri wa, ndru washe wa mkalantsiza wala wa Mbude. Maservanti wahahe. Hadja hazaya wahundru e mwana mwanamume. Wamrenga wamtria harumwa irovu. Na irovu, jara. La servante ambalia, hasi pvahanu, uko hata pvaha ngapvarwao ndo pvwatovu. Ndaono mlozi wala, amba pvaiza ngalawa, wende zao Ntsaweni. E mwana, ola mhasi, Fesi Mayi, udjo kaudja ado parwa Mtsamwinza. Mhasi Fesi Mayi hende hula Ntsaweni, hende halelwa hula, hula kapvatsi problème. Hasomo hula, ula kaurende ha mdji wa ilmu ndo rangu wakati ula. Baada ya pvo yahuwa, hadja amba ngudjo towa ze sorcellerie, no walimu wala pia hawapvambaza, wala wamtsongeza roha hula. Ya mengoni mweza kahundra ohuwa hahe, ukaya ende yadja no usilamu. Haukaya, baada ya hasomea hula, sha hapashia hende, akanda hedji, adungana na mwandzani wahe, mdomba, ndo Febedja Mambwe. No wakati ula, ndo wakati mfaume aka kilo wa pvahe, hakahenda hedji, ula ndo wakati waka uroha mndru handani, hunu, harumwa le bavu linu, ende, uyo, mwese pvala ndo Sulaimana bin Twalutu, au, wende hula, wende wa hedji, baada wa hedji, ola Febedja Mambwe, mdomba, haredjei. Sha ola Fesi Mayi, na ola Sulaimana bin Twalut, wadomba, wakantsi maha mili, Adeni wakausoma. Ola mwanamshe wa mhasi, Fesi Mayi. Hadja haloziwa Fepirusa. Fepirusa, oyi habedja lakana entsi ya rangu Moroni, mdji wa Moroni, ni ya Mavinguni, na Mvuni, na hula, hata uwaswili Mbangani. Zila ikao nde ntsi ya Fepirusa. Na Fepirusa, hakalolo mwanamshe mdrwadjina, ya lakilo wa pvahe, ikao mbabahe, djahazi yahe ika idjili ya Mbashile, hadja hamloza Ngoma Mrahafu, bedja lakana entsi rangu Mde hata uwaswili Nyumadzaha. Ola mwanamshe ola, adoparwa, ngapvo wamparwa mwana Fatima Nyila Dhahabu, ngapvo kampara Fatime, hata ngapvo panga lilo fungwe ngu ya Mwandzaza. Ladwa ambwa, ntsudjuwa eka ngalambwa hata pvaha, ndo wa Fatime, hata wa, ndo hamba walozi kari kawa pviro isia, mwanamshe ngu imiyo mwana. Ola Fatime hadja haza mwanamshe, nena Ngoma Mrahafu, wadja e mwana ola, wadja wamloza Fepirusa. Fepirusa trende hamlola ola. Hazaya mwasi Pirusa ne mwanamshe wahe. Halafu Fepirusa hadja haza halola e mwanamshe wa mhasi, Fesi Mayi, hazaya wabedja, na djumwamba Fepirusa, na waka wanaume watsanu. Iswili, hanyisa ila ntsi yahahe. Harenge ola mdrumshe wahe mbambao, mwana Ngoma Mrahafu, hadja mhantsi Moroni. Harenge ola mdrumshe wahe, mwanamshe wa Fesi Mayi, hadja mhantsi Itsandra Mdjini. Hanyisa, rangu Itsandra Mdjini, honda hata Mbangani, hanika ola mwanamshe wa Fesi Mayi, mwanamshe wa mhasi, Fesi Mayi, Harenge ila rangu Moroni huwaswili hula Mwiano wa Mne, hanika ola mdrumshe wahe Mwinyi Bambao, ila hata uwaswili. Yapvo hadjafanya ze sultana zo mbili, sultana ya Bambao ne sultana ya Itsandraya. Ama e sultana ya Itsandraya, yaani mfaume wa handani wa sultana wa Bambao, ndo Mwasife Pirusa. Mfaume wa handani wahe sultana Itsandraya, ndo Djumwamba Fe Pirusa. She mwanamshe wa Djumwamba Fe Pirusa, oho kuzini wa Muhasi Fe Simai. Nenge ende nila, hadja haraya le dzina la mbabahe lila, la Fe Pirusa. Hauka Pir, ila hama harumwa hula Turki na Iran, hama sheikh. Ila titre ya dini. Na ola wasaila wadja ngwaenezao e madhhabi sunni. Ila kwadjaka wi considérer ka ila sunni. Hadja harenge dzina la shiarabu, hampara Ubaiya. Yaani ola Fe Pirusa, hula Itsandraya nguparwa Ubaiya, hunu Bambaoni nge Pirusa. Ngono. Halafu ola mwanamshe wahe, rangu hakaya wabedja Fe Ubaiya, e Fe Ubaiya ndo yakaenda ye tafunyiwa he lugha ya shikomori, hata rende ha Fwambaya. Wala wainya Fwambaya, na wanu wainya Fe Pirusa. Matswa Pirusa. Branche ndzima. Na, yaani izo branche, yaani apvo hama ndo wana wa Said Mohamed Abdurahmani. Ubedillahi Mbambao wa mufti, wahe Asadillahi Mwitsandraya wa Said Mohamed. Naam. Ok, yapvo rielewa ndrongoo namna ye ze sultana zaka ukantsi hudjuma ye ze chefferie, yaani ubedja, mabedja, ha ndola, ha intérêt za kibiashara, hau zindrwadjina. Epvo nge yapvo wangalizi watukufu, ngaridjo ukaza kifu pvanu ye unwani inu yahusu ye mabedja ne masultani, namna waka uruma entsi, namna waka ukantsi harumwa ye entsi yahe masiwa yo mane. Ngapvo nukutwa ratsu ivumbua, sha pvala fundi Damiri haonesa hunu Itsandrayani na hunu Bambaoni, sha ngapvo sultana indrwadjina ya Fumbuni, yaani ya Humbadjini, ikao kaidja kayandjia wari yao, sha mbe si ngaridjo ziredjea wakati wa ndrwadji, mana ngehisa, sha hula uparwa Nyamdombosi, donc, wao, si wandru wandrwadjina, wadjo kaudja. Ze sultana ngizo zindji. Naam, naam, naam. Zika zindji. Sha zile ndize hinya, ndize. Marahaba mendji, yapvo ngaridjo onana harumwa mpango wasaya, uhusu enamna ukoloni wakaundjia hunu masiwani, haurenga ze ndrongoo zinu pia wazitowe pvao, wahentsi zahao, hama ndehele masultani watowa zahe mabedja, wakauhantsi zahao za kisultani. Marahaba mendji, ngaridjo onana tsena wakati wa ndrwadjina. Assalamu alaikum.